Shalom, selamat wari Minggu perpulungen kekelengen kami. Ise saja si tetap setia bergabung i bas channel YouTube kami enda. I bas paksa enda kekelengen kami, sada hal si tetap ipersingeti Dibata man banta, e maka i bas wari Minggu enda, alu ketedehen ateta lako banci sipesikap dirita. Ikut kita i bas perenungen Kata Dibata si menjadi palas kegeluhen tole ipetangkas Dibata man banta arah KataNa. Kekelengen kami kerina, sope denga ipeseh kami renungen enda, sipindo gegeh man Tuhan, gelah erlayas Kata Dibata nerangi perdalanen kegeluhenta. I bas pertoton ersada kita. Keleng atendu si mbelin, Tuhan, si tetap ipetangkasndu man kami. Ajari kami erpengangkan guna ngaloken perbahanenndu si mbelin i tengah-tengah geluh kami, erpalasken kebenaren Kata Tuhan i bas wari enda. I bas Kristus kami erpengarapen. Amin. Perpulungen si ikelengi kami i bas Tuhan. Kata Dibata i bas wari Minggu enda, si menjadi palas perenungenta, erpalasken kitab Roma 15 ayat 2, si menjadi invokasiota e me kap. Tapi sekalak-sekalak kita harus mperdiateken temanta manusia, janah ngukuri kai si mereken kiniulin man bana, gelah alu bage erteguhna kinitekenna. Bage pe palas pengogenta, Kitab Masmur 132 ayat 13 seh 18. Janah si menjadi bahan khotbah i bas wari Minggu enda, 1 Korinti 7 ayat 17 seh ku bas ayat 24. Ogeken kami palas perenungen si menjadi bahan khotbah i bas wari Minggu enda, bagenda katana. Kerina min geluhken geluhna rikutken kai si enggo itentuken Tuhan man bana sekalak-sekalak, bali ras asum ia ipilih Dibata nai. Enda me aturen si kuajarken i bas kerina perpulungen. Adi sekalak si enggo isunatken jadi Kristen, ola iusahakenna meneken tanda-tanda sunat e. Adi sekalak si langa isunatken enggo jadi Kristen, ola ia isunatken. Sebab labo penting ersunat ntah la ersunat, si perlu e me ngikutken pedah Dibata. Sekalak-sekalak min geluhken geluhna tetap bali ras asum ia idilo Dibata jadi kalak si tek. Adi budak kin kam nai asum kam ipilih Dibata, labo dalih. Tapi adi lit kesempaten man bandu jadi kalak bebas, pergunakenlah kesempaten e. Sebab sekalak budak si enggo ipilih Tuhan, ia enggo kalak bebas erkiteken jadi sikerajangen Tuhan ia. Bage pe kalak si bebas asum ia ipilih Kristus, ia budak Kristus kap. Kam enggo itukur Dibata meherga kal, e maka ola kam jadi budak manusia. O senina-senina, sekalak-sekalak kam harus tetap bali i adep-adepen Dibata ras keadaanndu asum kam tangtangna ipilihNa nai. Enda me kata Dibata si menjadi palas khotbahta minggu enda. Tema si ipeseh man banta kekelengen kami, nggeluhken geluh bagi itentuken Tuhan, menjalani kehidupan sesuai dengan kehendak Tuhan. Shalom man banta kerina, selamat wari Minggu. Minggu enda bengket kita ku bas Minggu Epifania si peteluken. I bas kita mengketi Minggu Epifania si peteluken enda, sada persinget si pertama lebe ibereken man banta e me kap. Setiap orang yang memiliki iman kepada Tuhan, kita kalak si erkiniteken man Dibata, lit kerina tugas panggilen si enggo ibereken Dibata man banta. Panggilen si ibereken Dibata man banta labo seri kal kerina man setiap jelma. Berbeda-beda nge kai sura-sura Dibata pendilona man banta. Bagi Abram dipanggil oleh Tuhan untuk menjadi umat pilihan-Nya. Ras sinursur Abraham e tentuna menghadirken berkat ntah pe pasu-pasu ras pe kegeluhenna sendiri si ngaloken pasu-pasu e menjadi berkat si sumberna kerina i bas Dibata nari. Bage ka pe kerina kita kekelengen kami, sue ras talenta i bas bidangna, sue ras karunia-karunia rohani i bas kita kerina selaku anak-anak Dibata. Tentu kita tetap menghayati jiwa keterpanggilan kita. Sama seperti Paulus mengajak kita untuk menghayati panggilan kita sebagai orang percaya. I ja isingetkenna man banta, panggilenta i bas kegeluhenta enda labo menurut keinginenta, tapi panggilan oleh Tuhan di dalam diri kita seturut ras sura-sura Dibata. E me kap salah sada, ijadikenna kita kalak bebas i bas kuasa dosa nari, erkite-kiteken arah perbahanen Dibata, kita enggo itukur salu darah Kristus, lunas, tunai penggalarna, arah e me kita ndatken kebebasen i bas belenggu dosa, si banci saja meneken kita nggeluh i adep-adepen Tuhan. E maka kekelengen kami, terdauhen adi sioge ka pe i bas kitab 1 Korinti pasal 7 ayat 17 seh 24. I jenda ibabai kita i ja Paulus nulisken surat man perpulungen Korintus. I bas kondisi ras keberagaman si terjadi sangat complicated sekali kai si lit i bas kota Korinti. Tapi kekelengen kami, perlu siidah i jenda kai kin topik utama ataupun problem utama yang dihadapi jemaat Korintus i bas perikopta enda, maka surat enda itulisken Paulus man kalak Korinti. I jenda siidah bahwa konsep spiritualitas yang salah yang akan perlu diperbaiki. Sebab harus sipahami kai problem utama yang harus diselesaikan. I jenda me Paulus melihat bagaimana konsep spiritualitas yang salah itu harus diperbaiki. Pemikiren-pemikiren enda harus ilurusken, gelahna i tengah-tengah kegeluhen perpulungen Korintus tidak terjadi hal-hal si la payo, termasuk i bas keluarga-keluarga, termasuk i bas hubungan suami istri, gelah ula terjadi perceraian dengan konsep yang salah yang melandasi kehidupan keluarga Kristen. Alu kata si deban, i bas paksa enda me, la banci lang Paulus membangun kembali spiritualitas yang baik, gelah ula erkite-kiteken spiritualitas si salah, status sosial si kin enda la lit keseimbangan ras perlu i je ipekena, Paulus hadir untuk ngelayasi erpalasken surat si ipesehna arah ajarenna man kalak Korintus. I bas Paulus merespon pemahaman kesalahpahaman konsep kegeluhen si perlu ipepinter enda tertuang i bas ayat 17 seh 24. Iturikenna maka perlu kal mengupayakan perubahan status. Telu kali i bas bagin enda, Paulus menasehati gelah perpulungen e tetap berada dalam keadaan seperti pada waktu mereka dipanggil. Ayat 17, ayat 20, ayat 24 banci sioge. Ia bahkan secara eksplisit menetapkan prinsip ini dalam konteks perkawinan. Ayat 26 seh 27. Pengulangen enda sekaligus sebagai inti pemberitaan Paulus i bas ayat 17 seh 24. Kerina pasal 7 enda e menuangken sada konsep berpikir yang baru yang harus diterapkan i bas perpulungen kalak Korinti. Jemaat Korintus tidak perlu mengupayakan perubahan status dengan harapan bahwa perubahan itu akan mempengaruhi spiritualitas mereka. Tapi nasehat si ipeseh Paulus man perpulungen e, e me kap, perubahan status sosial labo enda jaminan erbanca kita payo kegeluhenta i adepen Tuhan. Tapi nggeluh erkiniteken sebagaimana kita sudah dipilih oleh Tuhan, nggeluh erpalasken kiniteken enda me si perlu iubah menjadi lebih baik dan untuk dijalankan i tengah-tengah kegeluhen perpulungen e. Ayat 21, ia mengizinkan para budak mendapat kesempatan menjadi orang bebas. Artina, menjadi kalak bebas labo sebebas-bebasna ngelakoken kai atena ilakokenna. Tapi kebebasan itu adalah kesempatan yang sempurna ipakeken introspeksi diri, harus enda mempelajari seh maka i bas perjabun e pe la banci melket, tapi lit je mengandung unsur yang terbaik dan membawa kehidupan keluarga menjadi lebih baik lagi. Kalak Jahudi labo perlu mengubah keadaan dirina untuk bersunat, tapi si itekanken Paulus i jenda e mekapen, perubahanta uga kita termotivasi untuk bisa setia membangun konsep spiritualitas yang benar, bukan yang salah. E maka i jenda Paulus mbabai perpulungen e, geluhkenlah geluhndu bagi tangtangna kam jadi kalak Kristen nai. Artina, keterpanggilan jiwa kita seturut dengan bagaimana Tuhan memanggil kita, mengubah kita, mpelimbarui kegeluhenta, e saja tetap sidalanken ras si cikep nteguh ras ula bene pengarapen ras kiniteken man Dibata. Uga kam enggo itukur Dibata meherga kal, e maka ula nai kam jadi budak manusia ntah pe budak dosa, tapi statusta enggo berubah jadi anak-anak Dibata, selayakna uga tangtangna kita ipilihNa jadi anakNa. Bage ka pe adi sibandingken kekelengen kami, erpalasken invokasiota minggu enda Roma 15 ayat 2. Kekristenen i bas paksa enda situasi lit i bas keadaan yang sangat berat. Melala ancaman kematian erkite-kiteken kiniteken. Fakta atau pe realita kegeluhen si tep-tep wari, perpulungen e ipacu untuk tetap kuat di dalam iman. Tapi ancaman pe cukup berat mengancam kekristenen i bas paksa enda. E maka Paulus berpesan man perpulungen Roma gelah perpulungen e ula nggeluh erbana-bana, tapi nggeluh saling menguatkan. Lit saat-saat tertentu i bas kegeluhen perpulungen e harus ia saling mbereken pergegeh, harus ia nggeluh sisampat-sampaten, sebab paksa-paksa kegeluhen e labo kita ipediat Dibata nggeluh tak berdaya ntah pe jadi kalak lemah, si dem alu perbeben, tapi justru i bas kesetianta mempertahankan imanta, Tuhan peduli tentang apa yang kita perjuangkan dalam kehidupan kita. E maka Paulus menasehati perpulungen e, gelahna ula hanya ngukurken diri sendiri, tapi terbukalah ukurta ngukurken kalak si deban. Enda sada tanggung jawab ras kewajiben si harus ilakoken perpulungen e. Nggeluh sisampat-sampaten membangun sada relasi si sehat, erbanca perbeben e pe reh nehangna guna ialaken. Bage ka pe kekelengen kami, erpalasken pengogenta i bas Masmur 132 ayat 13 seh 18. Pemasmur i jenda ngenen uga enda mengutamaken Tuhan di atas segala-galanya. Daud i bas pemasmur enda mbereken sada pendilo man ise saja, termasuk i bas ia naksiken i bas kegeluhenna. Uga Dibata e di atas segalanya, ras pe ia tetap memiliki satu komitmen nggeluh, la banci tergeser posisi Dibata i bas kegeluhenna, erkite-kiteken enggo bage belinna igejapkenna penampat Dibata si ngampang-ngampang kegeluhenna. Jadi, erpalasken telu kata Dibata si menjadi palas perenungenta enda, nggeluhken geluh bagi itentuken Tuhan. Kita hidup di dunia ini labo banci bagi ate-ateta saja, tapi hidup kita selalu dikendalikan dan dipantau oleh Tuhan, Sang Pemilik kegeluhen enda. Alu bage kekelengen kami, sada hal si isingetken man banta, kita boleh melakukan segala apa yang kita inginkan dalam hidup kita, tapi ula pernah lupaken Tuhan guna ilibatken i bas perdalanen kegeluhenta. Melibatkan Tuhan dalam perjalanan kehidupan kita, erbahanca kita kerina sebagai anak-anakNa memaknai kehidupan e, tentu la terlepas uga Tuhan nentuken ras mereken kengasupen man banta guna sidalani kegeluhen si kin enda dalam rancangan Tuhan yang kita hidupi di dalam diri kita. Adi kita nggeluh erpalasken keinginenta, kita akan mentok dan kita akan kehilangan kekuatan untuk menghadapi kehidupan ini. Tapi nggeluh kita bagi si itentuken Tuhan, kai ras uga pe beratna kegeluhen i bas doni enda, Kita kuat karena Dia ada bersama kita. Minggu Epipania si peteluken enda, kembali kita terima kehadiran Tuhan di dalam diri kita. Kembali penampakan kuasa Tuhan yang besar menyertai setiap kegeluhen si iberekenNa man banta. Ola mbiar, ola ragu, ola sangsi. Mari kita berjalan dalam iringan Tuhan, ras selamat mengikuti lakon persadan si badia i bas nutup Pekan Penatalayanen GBKP tahun 2025. Salam semangat, Tuhan Yesus memberkati, ras kita ertoto. Kam perdiateken kami, Kam nikapken kerina kai si perluken kami. Keleng kel atendu kami, Tuhan. Ajari kami merespon keleng atendu i bas geluh kami, gelah setiap saat, setiap kegeluhen si ibentasi kami, kami tetap nggeluhken kegeluhen kami bagi si ngena atendu. I bas Kristus, Kam si menyempurnakensa i bas kegeluhen kami, katandu wari enda. Kami ertoto ras erpengendes. Amin.